Le voyage de Poéma, lecture intégrale de l'histoire par les élèves du CE2C de l'école Notre-Dame de Meknès. L'histoire se passe en Polynésie sur une île du Pacifique. Depuis la naissance de son petit frère Teiki, Poéma se sent abandonné par ses parents. Plus de parties de cache-cache entre les palmiers, plus de courses sur les plages. Ses parents n'ont plus le temps. Poéma croit avoir trouvé la solution. Elle décide de faire disparaître Teiki. Elle l'emmènera loin sur l'océan et l'abandonnera sur un îlot désert. Un soir, elle prépare quelques affaires pour son voyage en mer puis s'endort. Quand Poéma se réveille, il est très tôt, le soleil n'est pas encore levé. Les lanières de son rideau bougent. Le vent léger est parfait pour naviguer. Poéma doit faire vite, ses parents seront bientôt debout. Elle soulève son petit frère et le cale sur son dos. Il se réveille à peine et se rendort aussitôt. Poéma attrape la pagaie cachée sous son lit. Elle sort du phare sans faire de bruit. À l'horizon, le ciel pâlit. Cette histoire se passe en Polynésie sur une île du Pacifique. Depuis la naissance de son petit frère Teiki, Poéma se sent abandonné par ses parents. Plus de parties de cache-cache entre les palmiers, plus de courses sur la plage. Ses parents n'ont plus le temps. Poéma croit avoir trouvé la solution. Elle décide de faire disparaître Teiki. Elle l'emmènera loin sur l'océan et l'abandonnera sur un îlot désert. Un soir, elle prépare quelques affaires pour son voyage en mer, puis s'endort. Quand Poéma se réveille, il est trop tôt. Le soleil n'est pas encore levé. Les lanières de son rideau bougent. Le vent léger est parfait pour naviguer. Poéma doit faire vite, ses parents seront bientôt debout. Elle soulève son petit frère et le cale sur son dos. Il se réveille à peine et se rendort aussitôt. Poéma attrape la pagaie cachée sous son lit. Elle sort du phare sans faire de bruit. À l'horizon, le ciel pâlit. Quand la pirogue est à l'eau, le bébé bien installé, encordé pour ne pas tomber. Poéma prend un moment pour croquer un gâteau et boire la bec de jus de fruits. Le vent est doux, les étoiles palpitent encore dans le ciel. Poéma hisse la voile comme son père le lui a montré. Le vent approche de la face entre les récifs de corail. Bientôt, Poéma sortirait toute seule du lagon pour la première fois de sa vie. Mais au voisinage de l'océan, le courant se fait plus fort. La pirogue tangue, la voile prend le vent dans le mauvais sens. Poéma doit l'enlever.
les nœuds des cordages trop serrés. Le va-va-avance de plus en plus. Le bébé se met à pleurer. « Tais-toi, ce n'est pas le moment !» crie Poema. Teki hurle encore plus fort. Poema se retourne, très en colère. Et elle voit le rocher droit devant Pirogue. Poema a juste le temps de redresser le gouvernail pour l'éviter. Passé, le bébé se calme et regarde sa sœur de ses grands yeux délavés. Poema hausse les épaules. Elle retourne s'occuper de la voile. Ne crois pas m'amadouer comme ça. Bon, d'accord, il y avait un rocher. Et alors? C'est quand même moi qui l'ai évité. Marmonne Poema en défaisant le dernier nœud. Elle jeta un regard sur son frère qui tourne son visage vers l'océan et se mit à sucer son pouce. Si tu n'avais pas crié, je n'aurais pas vu. Mais ce n'est pas ça qui me ferait changer d'idée, tu sais. Tu seras très bien sur cet atoll, tu verras. Ajoute Poema. La voile est affalée. Les courants entraînent la pirogue. Elle glisse vers l'océan. Le vent est tombé. L'air devient lourd de senteurs étranges, comme un bouquet de fleurs blanches. Poema et Teki sont sortis du lagon. Maintenant, tout peut arriver. Il n'y a plus un souffle de vent, c'est bizarre. Poema attrape la rame et pousse sur l'eau de toute la force de ses bras. Le soleil commence à sortir de l'océan. Il colore les flots de reflets roses et dorés. Le lagon s'éloigne derrière la pirogue. Se dirige vers un étrange nuage de brouillard blanc qui semble poser sur l'eau. Poema se demande ce que c'est pour se donner du courage. Elle chante, Lava rentre. N'entend plus le bruit de l'eau. Poema continue de chanter, d'une voix étranglée. Mais un grand requin bleu surgit de la mer et entend la suite à sa place. Ifania Etoema Mataua. Poema sursaut et s'installe devant son frère pour le protéger. Elle défie le poisson géant. Va-t'en, on ne veut pas te pêcher. On veut juste traverser jusqu'à l'atoll. Laisse-nous tranquilles. Mais, chantonne le requin en fouettant l'eau de sa queue pour battre la mesure. C'est qu'ici, yeah, on ne passe pas comme ça. Ha ha. Espèce de requin de carnaval, crie Poema. Arrête de faire le pitre. Pousse-toi de là. Et d'abord, dis-moi ce qu'est ce nuage qui a mangé mon vin. Le requin stoppe sa danse, tout nu. Il se met à tourner autour de la pirogue et examine cette fille qui ose lui tenir tête. Il s'arrête, pose son museau devant Teki et demande: un nuage? Où ça, un nuage? Tu es au pays sans souci. Ici, tout est permis et les désirs sont réalisés. Tu pourrais me donner celui-là à manger, je te laisserai passer. Tu es fou, s'écrie Poema. C'est mon frère. Je veux l'abandonner, pas le transformer en sandwich à requin. Et puis, ce n'est qu'un tout petit bébé. Tu n'en ferais qu'une bouchée. Hihi, c'était pour rigoler. Scande le requin en reprenant sa ronde autour du vin. Je suis un requin délicat, caca. Je ne mange que des fleurs de tiare. Toi qui es si bavarde, réponds à ma question et tu pourras passer. Qui est le chien rouge?
turbulent qui s'agite au milieu de rochers blancs. Un chien rouge? Et pourquoi pas un chien jaune? demande Poema. Alors, tu la donnes au chat jaune? Se moque le requin. Je ne comprends rien à ton charabia, explose Poema. Ta langue au chat, déclave le poisson argenté en plongeant sous l'eau. Poema passe et repasse la devinette dans sa tête. Le chien rouge, les rochers blancs, elle l'a trouvé. Elle se penche par-dessus bord et crie à travers les flots. La langue, le chien rouge, c'est la langue. Et les rochers, ce sont les dents. Avoue que je t'ai aidé, dit le requin en pointant son nez hors de l'eau. Passe donc, petite effrontée, et surveille ton animal de bébé. Il est en train de dévorer ta pirogue. Bienvenue au pays sans souci, s'exclave-t-il en disparaissant dans une grande gerbe d'eau. Poema se retourne, Teiki la regarde. Il suçote le bois du flotteur en souriant. Teiki! Hurle Poema. Soudain, une tornade fonce sur Poema et Teiki. Elle les emporte sous l'eau, au fond de l'océan. Chose étrange, ils respirent dans l'eau. Où sont-ils? Le vase s'arrête lourdement. Il ne s'enfonce pas dans le sable. Il se balance un moment de droite à gauche, puis se pose doucement. Poema n'ose pas bouger. Elle tient toujours Teiki dans ses bras et regarde autour d'elle. Du sable, des algues et une belle clarté bleue. On se croirait presque sur une plage, un soir de grande pleine lune. Mais sur la plage, les poissons trompettes ne viennent pas pointer le bout de leur long nez jaune autour de votre pirogue. On va voir où on est tombé. Il doit bien y avoir quelqu'un pour nous renseigner. Par ici, dit Poema en descendant du vase. Avec la couverture, elle attache Teiki sur son dos, puis traverse le banc de poissons en les chassant de la main. Elle n'a pas fait 10 pas qu'une remonta arrive de nulle part. Ses nageoires géantes balayent le ciel, ou plutôt l'eau, au-dessus de Poema. Le requin raconte que tu souhaites abandonner ton frère. Donne-le-moi. Je l'emporterai où personne ne pourra jamais le trouver, dit la reine. Non, merci, je le mènerai moi-même sur la taux, répond la petite fille. Son cœur bat très fort, mais elle continue de marcher. Au pays sans souci, les désirs doivent être satisfaits. Je ferai disparaître ce bébé, ajoute la reine. Et d'un coup de ses immenses nageoires bleues, elle fonce sur Poema et enlève le bébé. Poema a juste le temps de crier. Non! Teiki s'est envolé. Elle hurle encore. Teiki! Mais seul le silence lui répond. Poema hausse ses épaules. Elles sont lourdes, comme si 3 éléphants s'étaient posés sur son dos. Elle retourne à la pirogue et s'assoit pour réfléchir. Son frère a disparu. La chose que Poema désirait le plus au monde est arrivée. Mais voilà, elle ne voulait pas ça que se passe comme ça. Teiki n'est pas un poisson. Il ne peut pas rester dans ce pays bizarre. Il est son petit frère Raël. Personne n'a le droit de lui voler. Elle retrouvera son frère. Elle l'emmènera elle-même sur l'atoll.
Poema se lève et fouille le fond de la pirogue à la recherche de ses affaires. Mais pas de noix de coco, ni de bonbons d'eau. Tout est perdu, sauf des gâteaux et le pain de sa mère. La tornade a tout emporté. Même la canne à pêcher s'est volatilisée. De toute façon, il était vieil et usé. Et une canne pour pêcher sous l'eau, ça n'aurait pas servi à grand-chose. Poema regarde encore, sous la voile, derrière la pagaie. Rien. Elle glisse les 2 gâteaux et le pain dans sa poche. Et se met en route. Et maintenant, en avant, clame-t-elle bien fort. Poema s'inquiète de la disparition de son petit frère et part à sa recherche. Un nuage de sable et la remonta a disparu. Poema s'arrête. Elle regarde de tous les côtés à l'endroit où l'animal s'est volatilisé, loin devant elle. Elle finit par distinguer une sorte de grotte. L'arrêt, ce diable des mers, a dû se faufiler par là. Poema se remet à courir quand elle arrive devant l'entrée rocheuse. Elle aperçoit une grotte de corail. Larry et Teiki sont certainement là-dedans, à l'intérieur. Les murs scintillaient d'un magnifique rose fuchsia. Ils semblent respirer. Poema avance lentement. Larry pourrait l'attaquer. Et ce sentiment ne la rassure pas. Mais bientôt, elle se remet à rire. Elle ne reste plus rien des fleurs. Sans jamais fait de mal à personne. Accrochée aux parois des anémones de mer et s'ouvre et se ferme au gré du courant. Que fais-tu ici, douce enfant? Demande une fleur violette. Je voudrais bien le savoir. Une tornade nous a emportés. Et avez-vous vu une grande raie? Ce bébé est à toi. Il est bien joli. Constate une anémone au teint orangé. Le bébé. Le bébé. Quel bébé? Celui-là. Regarde comme il dort bien. Ajoute une fleur jaune. Les anémones s'écartent et laissent apparaître Teiki couché dans un coquillage. Bénitier au reflet turquois. Il sommeille en suçant son pouce. Teiki, c'est mon petit frère, dit fièrement Poema, en le prenant dans ses bras. Il aura bientôt faim. Je n'ai rien à lui donner. J'aimerais tant rentrer chez moi. Oh, nous aimerions tant ne plus être envahis, soupire une anémone bleue. Oui, tous ces grains de sable dans nos tentacules, ça me démange. C'est une horreur, ajoute une fleur violette en secouant. Et tu ne peux rien pour nous? Souffle une anémone rouge. Mais si, regardez. Elle reposa Teiki au creux de son coquillage, cherche dans ses poches et en sort le peigne très
préférée de sa mère. Je vais vous coiffer, dit-elle. Les animaux frétillent. Sous les dents du peigne, elle rien comme tintant des clochettes de cristal. Les grains de sable veulent dans l'eau. Merci, belle amie, dit l'anémone violette. À nous de t'aider, appelons le poisson clou. Il sera comment te renvoyer chez toi. Les fleurs se mettent à vibrer autour d'elle. L'eau dessine des cercles d'ondes de plus en plus grandes. Et les poissons clous apparaissent vêtus de ces beaux dessins. Orange, vous m'appelez? Demande-t-il avec un immense sourire. Les anémones racontent l'histoire de Poema au poisson clou. Elle examine l'enfant, s'approche de lui. Quel mignon bébé! Ce serait dommage de l'abandonner. Je vais vous conduire chez le grand dauphin. Lui seul sait comment passer de ce monde à celui des humains, explique le poisson. Suivez-moi. Poema soulève Teki sans le réveiller et marche derrière le poisson orange en demandant un autre pirogue. Mon père sera très en colère si je rentre sans le vin. Ne t'en fais pas, répond le poisson. Le dauphin s'en occupera. Poema marche sans quitter des yeux le point orange qui nage devant elle. Dans ses bras, Teiki dort. Il commence à être lourd, elle a du mal à le porter. Il fait de drôles de bruits de succion avec sa bouche. Il rêve sans doute à des fontaines de lait, au doux baiser de sa mère, à la voix rassurante de son père. Poisson clown, appelle Poema. Oui, répond le poisson. Comment savais-tu que je voulais abandonner Teiki? Oh, sous le grand océan, tout le monde est au courant. Les poissons raillés sont d'incorrigibles. Bavarde indique son guide en riant. Poema continue de marcher. Elle revoit Teiki hurlant face au rocher. Elle repense à la douceur de sa peau de bébé, à son regard si plein de confiance quand il se pose sur elle. Tu sais, je crois que je vais le ramener à la maison. Enfin, si ton grand dauphin veut bien nous y renvoyer, dit-elle d'un air réfléchi. Ah bon, répond le poisson. Oui, tu vois, maintenant il m'en manquerait. Sans un bruit, la masse géante de la remonta approche. Son ventre blanc glisse au-dessus de Poema et de Teki. Il fait un tour, puis deux. Enfin, il se pose devant eux et demande. Tu ne veux plus l'abandonner? Non, je souhaite le garder. C'est mon seul frère. Vous comprenez? Répond Poema dans un souffle. Alors, si ton désir qu'il soit exaucé, lance l'arrêt en déployant ses larges ailes bleues. Au revoir. Poema regarde l'arrêt disparaître. Le poisson clown sourit. Il continue d'avancer dans les eaux transparentes quand, sorti de ne sait où, un grand corps surgit et les frôle. La petite fille sursaute. Elle est éblouie par des reflets argentés. Le requin, la tornade, la révouleuse, les anémones et la grotte de corail. Après toutes ces aventures, il s'attend au pire. Qu'est-ce qui peut nager aussi vite et briller comme ça? Taviri, vous me cherchez? Un très beau dauphin s'arrête entre Poema et le poisson clown. Sa peau brille comme s'il était recouvert d'écailles d'argent. Le poisson clown salue le dauphin avec cérémonie.
Bien le bonjour, grand dauphin du pays sans souci. Je t'amène Poema et son frère Teiki. La tornade nous les a confiés. Ils veulent rentrer chez eux maintenant, explique-t-il. Le dauphin monte à la surface, il redescend en piqué. Sa peau lance d'innombrables reflets et qui illuminent les flots. Poema est impressionné. Accroche-toi à ma nageoire. Tu es prête? C'est comme si c'était déjà fait, annonce le dauphin. Attends, dit le poisson clown. Poema, tu vas quitter le pays sans souci. Toute ta vie, tu en garderas la mémoire. Ce sera ton secret. Ne bouge pas. Où j'étais maintenant? Le poisson orange s'approche du nombril de la fillette. Il y pose un baiser brûlant. Aïe, crie Poema. Ce n'est rien, un souvenir, dit le poisson. Ta vérie, enfant, tu es rentré au pays sans souci. Grandis-tu, tu en sortiras. On y va, ajoute le dauphin. Il se met à nager vers la surface, de plus en plus vite. Aspiré par la vitesse, Poema et Teiki éclatent de rire. Au revoir, poisson clown, au revoir, crie Poema. Et le vin, il ne faut pas oublier le vin, ajoute-t-elle en serrant son frère contre elle. Le dauphin accélère encore. Ta vérie, je te l'envoyerai, dit-il. Poema lève la tête. Tout là-haut, on devine le ciel, le vrai enfin. Le dauphin saute hors de l'eau, dans une immense gerbe de gouttes multicolores. Au-dessus du nuage blanc, un arc-en-ciel se dessine. Les enfants émergent et prennent une grande goulée d'air qui les fait tousser. Poema fait la planche pour garder son frère à la surface. Le dauphin a déjà disparu. Elle plonge sa tête sous l'eau et crie « Merci !» Mais elle ne peut que cracher quelques bulles. Elle ne sait plus parler sous l'eau. Derrière eux, un grand plouf retentit. Le dauphin a jeté le vin hors de l'océan. La pirogue retombe à la surface et en éclaboussant les enfants. Ta vérie, entend-il pour la dernière fois, pendant que le nuage blanc disparaît. Poema a installé Teiki sur la pirogue. Elle a remonté la voile, le vent léger les pousse vers le lagon. Pour franchir la barrière de corail, les courants se rencontrent eux. Elle ne devra pas gailler pour traverser la passe. Mais tout ira bien, elle le sait. Elle regarde l'océan autour d'eux. Comme si le temps n'avait pas bougé depuis l'apparition du nuage blanc. Le soleil rougit les flots de ses premiers rayons. Poema et Teiki se rentraient avant même que leurs parents ne se réveillent. Et toi, dit-elle à son frère en essorant ses cheveux, tu ne pourras rien leur raconter. Ce voyage, ce sera notre secret. Maintenant, tâche de grandir vite. Quand tu sauras marcher, je t'emmènerai à la plage. On construira des labyrinthes géants et je te raconterai l'histoire d'Hiro, le roi des voleurs. Et aussi, on a des tas de choses à faire ensemble. Maintenant qu'on se connaît mieux, ajoute-t-elle avec un grand sourire. Heureux, répondit-il en plissant ses yeux pleins de bonheur. Sa sœur rit. Elle sort les gâteaux de sa poche. Ils sont en miettes, mouillés. Elle en met quelques-unes dans la bouche de Teiki qui les suce avec délice. Puis elle lèche les pommes de ses mains et avale le reste. Au milieu de son ventre, un petit chatouillis la démange.
Elle soulève son t-shirt et regarde. Comme un bijou, un arc-en-ciel orne son nombril. Poema passe son doigt sur le demi-cercle. Il disait, elle pense au poisson clown qui lui a offert ce tatou. Venu défendre des mers, un tatouage comme on en a quand on grandit sur les îles de Polynésie. Elle sourit, puis elle fait un geste d'adieu, de la main vers l'océan et lance. Taviri, je ne vous oublierai pas, mes amis. Bonne lecture, mes enfants, et je vous dis bonnes vacances.